Songonima nang dihamu boru nami, bere nami ibe bere nami. Asa asa rap mahita, dinalau mengadopi raja ni hula-hula nami. Molotung adong andon si pangidon nami, nalau mengurupi hami, asa mengaradi mehamu. Salut na raja ni pamurun nami. Suang songonima, dihamu raja ni dong asahuta nami, adong do didok na tua-tua, tinapuin na bulung rata, gotar di angko gotana. Sisada anak dohita, sisada boru, raja nami dong asahuta. Di akka ulota, nang pehita marasing-asing yang gomargata nungan aking ditariason molotung hami pe dinagabe raja pangalusi di sisi koni rajai dos marohatta dos matahita gabi majal horas mauliate ma tarlumobi ma dihamu raja nahupar sangapi hami raja nami raja bolon tulang naburju tarulang doin na sabalangit molosay manoktong logo niari. Dakpir tarotok nami tulang naburju. Moloso hutak kasih hami. Hamu sa luhut na horong ni hula-hula nami. Hula-hula nami rajai sitijak. Tulang nami rajai arito nang opus sunggu. Suang songoni manang dihamu bona tulang nami. Rajai lubat tobing. Tulang rorobot nami manang na tulang mangihut nami. Rajai simajutak. Hula-hula na Martino dohon. Rajai Pasaribu, suang songonino, hula-hula anak majai, rajai sagala, raja nami, raja bolon, takasdo raja nami, dakpir tertok nami, raja nami mangulasilon nami, di sialanino, adong do didok na tua-tua, adaludo paduda, aduri pameari, hamudo raja nami, panuturi jala pangajari, di hami pergeleng munon, asa tung pir tertok nami, mangula akasulon nami, asa jolo tuturi hamu jala ajari hamu mahami raja nami raja bolon boru nami pasat hamu majo tu rajai Mol lihat ema di hamu na raja emang baru nami na mga lepertikiat di hami uli jala ringga tutu diari na uli diari na ganon dile kamu sangat di hami tinalaho meniroi dia kaulota di bagasetikyon ala di bagasa pertikian oni bere kami pinoparre oppunami raja sonang ma name dominasi nuang dengan anon pos roha nami molo nunga dinggat-dinggat di kamu maradopon dia ke raja ni hula-hula muna pinopar dia oppunami raja sonangi jelas na sonang-sonang na sida sonang na kami di son uli jala dinggat do mardalan anon ulaonon tikos doho dinggan asadono nami sedone tua-tua balita bagabe tu mudal hos sidaruan hari muna magabe na marhula-hula boru maulutun takkasamu dengan marsi pauloluan sidopoti mahami raja nemang boru naburju suang songoni manang dihamu tulang nami rajai arito nang opusungu melihat ma nang di pasato hami tulangmu raja arito nang opusungu nak songoni ma siak kami molodung dos dorohamu namar hula lamar boru sisada hata sisada panguloy ma gabi nauli masak kami butima gabi matulang suang songoni manang dihamu bona tulang nami rajai lubat tobing gabi majalah horas dihamu raja ni pamurun nami marga si manuk kalit molosian hami bona tulang muna rajai marga lubat tobing molo dung dos dorohamuna marhula boru jala denggat di ulah kamu lasni roha madiham jala pasu-pasu madihita saluhutna. Gabe doan tulang. nami sauti amang boru tapar haseak tiki Gabe tulang. Pabor ngikuan no kita. Gabe. Sidung di ulah uta. Mulai ate ma oras jala gabe masyak kami. Mulai Gabe tulang, mau lihat tulang. Suang songoni ma di tulang rorobot nami nang tulang mangihuk nami rajai si majutak. gabi majalah oras majalah gabi mulai ate ma di tuhatta pardenggan basai mulai ate ma tontong upasat kami dihamu raja hasuto bolo si manuk kalit raja yang boru nami hami sian tulang rorobotmu si majutak si tolu sadaina nagabei si tolopi naulin adenggam mahami amang boru raja nami diulaon nau tasakapi di sadarion sidok botima Mau lihat ma opung na burju suang songoni ma nang dihamu hula-hula na Martino dohon suang songoni ma nang hula-hula nak majai sisada pangalusiam mahamu gabe majalah horas dihamuna raja emang baru nami pas Gabe. dinedok munai si serahata mahami dohota mangudakku raja isagala gabe si tolo binauli na rin ka mahami sian hula-hula na maramarangi dot hula-hula na majay ulah kamu mah raja emang baru mau lihat ma dihamu sa luhut na raja na hupar sangapi hami
di sude akapaniron ni Rajay. Suang song ni ma nang dihamu Raja ni hula-hula nami Rajay Gultom. Nunga lihat nauli lihat panggabian lihat parhorasan sa salut na raja na pirasangapan nami. Nunga mga radi hami raja nami di na mga lusi si kuni Rajay. Partikyan upasat tamu ma. Mulai tema di raja ni mang buru nami. Mangiru partikya mahami raja ni mang buru. Gabi. Ada orang sosatu hita na mardonga tubuh. Jol hutak kasih ma parhudul ni horong ni hula-hula tas doho tulang ta nang songo ni donga sahuta. Nang songo ni buru nami. Asa hudul mahamu di abirang nami. Boha dihamu raja dongan sahuta. Nunga tipa parhudul muna raja dongan sahuta. Horas jalagabe. Nang songo ni di hula-hula nami rajai na pitupulu. Tulang nami papahan. Bona tulang nami papahan. Tulang mangihut nami rajai sitopul. Hula-hula na Martinodohon, rajai simatupang. Pasaribu nainggolan. Rajai papahan. Rajai sinaga siregar. Rajai simatupang togotorop. Nang songo ni hula-hula na majay. Rajai silaban. Buah nunga tipa parhudul muna hula-hula tulang. Gabe jala horas. Molete maritulan. Dihita na mardonga tubu. Sada siyan dalian na tuluy manat ina na mardonga tubu. Siyalani naing mulaan makatay dohot raja niya mang boruta. Alay di dosrohata di ari naung salpu. Nunga padostay hita nagabe raja pinajolo. Raja manise, raja manukun di raja tu raja ni amang boruta. Sialani hupasata mi ma tu amang uda adong do hata nama tua nama dok tinalik kulikuling tados tu holi-holi. Molo hahana marulaon ang gidoli ma nagabe panomboli. Sialani di ulanon amang uda jaloma ulanon ulahom ma di bagasan las niroha dohot hamanaton. Mauliate ma di tuhatan abasai na sa tatong makaramo hita di bagas sa tikyon. So nga lima nang di hita na marunga tubu tuga gultom na gabi tohodoy di dosirohata di napadustay hita di arina uksalpu nung di patujuluhamu kami di bagas sa tikyon. Alani di bagas sa tikyon hujalo kami may dohot las niroha. Walau tong adongan nong nang isi husi ponom muna. Husipok kamu ma siap birang molo nang siamun. Di ma di dosi rohata di akrinong salpoi nunga masih pasang apa kita di tiki alani ujalo hame mai di bagasalah si roha. So ni ma nang dihamu raja ni hula-hula nami rajai nabi tupulu tulang nami rajai pak pahan bona tulang nami rajai pak pahan tulang maihuk nami rajai si topul hula-hula na maranggi, rajai si matupang, pasaribu na inggolan, pakpahan, sinaga, siregar, si matupang tugatorop, dohot hula-hula na madjae silaban. Raja nami, Raja Bolon. Adong do padohan nina tua-tua, nama dok, atitioran nina di bikulan ni rumah, pamitoru do hamu raja nami, di hami pargelengom muna, molo tung adongan non dia kapakateon nami radido hami pitoram muna raja nami alani raja nami hupasanga pami ma hupasatami ma sangap tu hamu rajai molo tung pesahalak kamu raja nami na mga lusi hami dia kapamitorium muna di bagasa tikion tung ulilas marohani rajai salhu na horong ni hula-hula nami sidok buti mahami raja nami hupasatay madula-hula nami rajai nabi to bulu. Kita mamang lusi. Mau diate ma dituhata nang dihamu dohonon nami do mau liate suhut paranak do suhut parboru. Asa songon nadok nge na tua-tua ma dohonon balitang mapagabe tumudak ko sitadoan. Arita magabe, ay nung ados rohamu masih pau duluan. Sidok po di hami raja nami. Gabe ma raja nami raja bolon. So ni manang di raja di doa sahutan nami. Raja nami raja bolon tinalukin de tadorong botar gota-gotana.
Si sadana isada boru do ita raja nami molotung pe marasang ngasing akka margata. Totong pitori hamu hami di hari patikianon raja nami raja bolon. Kupasa time matu raja. Maulate ma di Tuhan, maulate ma nang dihamu dong at cahutan nami di pangiruam mo na Radi mahami lahuman ni Roy di uloton. Denggam mahatahok kamu tu pamorota. Situlobi na uli, situlobi na. Denggam mahami. So nganima suara jak kami dong at cahutan mo na butima mardongan maulate. Gabi ma raja nami. Songonima nang dihamu inatta suripada. Ala nang makatay makaraja. Boru ni raja. Tung panaikit kamu majo kapakatayo muna. Molotung maroya kamu. Dia kapakatayo muna. Asalas roha nami akaraja di so di bagai satikyon. Songonima pangiduan nami. Nang dihamu pamoron nami. Isaping nami hamamu pamoron nami. Taudu tima amang baru. Gabi tulang. Mauliate ma di tuhata, mauliate ma nang di persaurata di bagasa tikyon. Amang baru arong dapat dohan ni nama tua nama dok pitu matani hari 12 matani bulan. Asa tung takas pita nami to mata debata pasahat tamu ma pinggan panukunan. Gabi ma tutu dihamu hula-hula nami baris-baris ini gajah main na di rura pangaloan. Ia molo marsuru raja naik kodoluan, molo niuluan, martaba-taba matong dia kapar binotoan. Asap itu main na mula, asap itu artia ma mula nyari si pahasada ma mula ni bulan. Asa tak tahu mula itu tuh dia kapak katayot tulang na burju takas ma upasat hami tu hamu pinggan panukunan. Baru nami pasat hamu ma tu hulay. Takas adopon tapu na itu hula-hulay. Gabe majalah horas majalah gabe. Mauliate ma dia mata na basai na saya totong mangaramoji tadi bagasa di tikyon. Amang boru na burju nunga di pasah tamu di son pingga pasu pinggan naho di dolana. Ang giya ma mata di bata na saya totong masu tuhita saluhut na akaya anak kona. Di son di pasah tamu do boras si berito di boras ribur-ribur. Pinita ni ulota di bagasa sadarior raja ni amang boru. Torop maribur mahamu pinopar ni amang boru nami. Tujolohanon. Alkaridok si tua-tua. Pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna sa luhut na julu-julu manang akka pasamotan. Matutulang. Di son di pasahat tamudo napurat tiar. Asa tiar matutu pergawean, tiar maparhorasan. Tiar ka pasamota tujolanon. Ima hasoloan ni akka boru ni raja. Amang boru ya dong padohan ni nama tua nama dok. Napurat tano-tano rangking masih ranggongan. Molo tuk padata haduan padao-dao. Todita ma marsigonggoman. Matutulang. Amang boru di pasahat tamudo di son ringgit sitio sohara. Hasoloan ni raja nang inata sori pada. Asa didok na tua-tua. Asa pinatikon hujur ham tutopin itapian. Manang tu dia pihamu mangalaka. Saya tuti madapot persaulian. Matutulang. Amang boru di sodi pasahat tamudo tanggo-tanggo na bolon. Mananggohon pertodongota tuak karina mangihut. Tapa siding ma akka perselisihan awang boru. Ima pita nami to mata de bata. Anggiat ma martinangi marbinege mata de bata. Sude pangiruan nami marhita tangyang nami to mata de bata. Jalom muna mai tuaka ari na mangihut. Amang boru na burju. Adorak sohu pasahat tami. Pingga pasuona saga pingga pangalusi di raja ni amang boru nami. Jolohu padingga kami majoisi ni pingga pasuon. Gabi tulang. Songo panggabi di hami saluhut na. Panggabi maon di namang gonggomi sude gultom sebatam. Kupasatami matu ketua sebatam.
panggabe maon tu amang boru nami asa tor hatop patop suruhan nami panggabe songon nama dauda amang boru panggabe maon tudong aku silo jaloja anggo si seda-sedao na te adong do padohan nina tua na madok tinurung pora-pora mangihut ina si bahut molo adong akasilas na roha ba binay majo tuhajut olo ba gabe majalah horas majalah gabe amang boru na burju. Gabi tulang. Adong do padohan nina tua-tua na madok, jolo dinang nang doa da sinung jolo pinangat doa sa sinukun. Nung bosur hita mangaton idahalas. Jala sagat hita mangaton juhut na binuam munay. Jala so puas nami di aitio na tinahuam munay amang boru. Pamurnas may itu daging saudara tubuhi. Si panidak panaili may si paniak huli-huli. Asa bago na marhalto na tubuh di robean. Oras mahami na mga ton tugad na mga alean. Matutulang. Dia malakla na, dia mayunak na, dia mahatana, dia manidok na. Si panganon no ta parsaulihoni raja namang boru. Marsuara ma amang boru. Gabe ma jala horas, asa gabe pinggap pengalusion jolo pasal tami ma pinggap pengalusion. Neo namang boru. Mau lihat tema dihamu tulang naburju. Gabe. Asa godak sa bangunan main na ula-ula ni Pargosi. Nunga hupasat hami tutu tahu hamu raja ni hula-hula nami. Pingga pangalusi. Penukunan nuaing mulak matu hami nagabe pinggan pangalusi. As namarisihon sada rupiah na bolak. Asa si sada hata hami dinalaho mangalusi si sesukun ni rajai. Sada songod daya mual, unang dua songod daya tuak. Disialani tulang naburju. Asa jolo huliat tejo pinggan. Gabe amang boru. Jadi mau lihat tema dihita saluhut na namardongat tubuh. Nunga tutu sahat tuhita pinggap pangalusi. Asa si sada alus si tadi si sesukun ni hula-hulata. Di partikyanon sahat do rupiah na bolak. Songop pinggap pangalusi dihita sa luhud na. Asa takasate dihita sa luhud na khusus na mardongat tubo. Sada rupiah na bolak asa dos matahita molope tung sada hasahatan na sude mahita tarulilas ni roha. Gabe jala horas hupasat hamima pinggap pangalusion tu protokol. Tahu duti mamang boru. Mauleate ma di Tuhan, mauleate ma tarlumobi di hamu saluhut na raja nahu parsa ngapihami. Marsoba ujuk kami, marsoba huhuasi. Di naong manukut tutu rajai di hatani si panganon masak nok kita parsaulihoni. Raja nami, raja bolon tulang naburju. Mauleate dohon nami parjolo tu amatta na martua de bata. Ala toktong dilehot tuhita ari nauli ari bulan nadengga taut parasian di ari sadarion. Nungarap hita tutu raja nami marna tapak di inganan na marsangap na martuaon. Inganan parebasan ni anak nauli inganan parmeaman ni anak nauli parebasan boru na jogi. Asima rohani Tuhan atong sayang giat matujulan niya riyon sahat mapasu-pasuna tuhita.
Jala nung rap hudul hita tipak di atas kursi nahot sikap ni amak tiar. Asima rohani Tuhan tiar matutu panggabean, tiar manang perhorasan, hot manang pasu-pasu na tu hita namar hula boru. Raja nami Raja Bolon, nunga manukut tutu rajai di hatani si panganon masak naso sadiai Raja nami tulang na burju. Ya otik inna Raja nami si butong-butong godang. Ya godangin na si butong-butong otik si pirni todi. Asa tonggohonon nami matong tua mata na martua de bata. Asa anggiat atong pamurnas may itu daging. Saudara may itu buhi. Si pasidak panaili may si panayang holi-holi. Si paulak lo husalo jamay. Tarlububi matong. Si padomutahi may dihita na marhula-hula boru. Di akatahi ni raja, akatahi na uli, akatahi na dinggan. Asa dohonon nami matong raja nami songon hata ni nama tuai. Si tik-tik ma si gopa hotanggolang pangarahud na. Tungotik so sa dia raja nami naboy hupatu pahami. Sa igodang ma pinasuna. Asa bagod na marhal to main na diagata di robian. Horas mahamu sa luhut na raja nami na persaulihon. Lam martaba-taba ma dihami na patupahon. Raja nami, Raja Bolon, dohonon nami ma dihatani si panganom masak nok ta persauluhon ni raja nami. Iya hatana panggabian parhorasad do raja nami. Gabe majalah horas majalah gabe raja ni amang boru panggabia parhorasad do na buah-buah ni raja ni amang boru nan. Alai amang boru marakup do na uli mardongan do na denggan. Songon siakup ni na hudul songon jidongan ni na mardalan. Asa takasin na jua purwa takasin do kola. Takasi tama dumau takasama hitama mora. Dia masih takas na raja ni amang boru. Marsuara ma raja ni amang boru. Mau lihat tema tulang na burju pat ni gajain na pat ni hora. Anak di raja dohamu tutu. Raja igultom hula-hula nami. Jala akan nabisuk marroha. Itor di dodohamu do tutu raja nami na di roha nami. Tunglas roha nami di partikianon. Suang matutu raja nami songot padoharam munay. Ya martapukin na bulung si hupi. Margota ng bulod di doeban. Marakup do na nauli. Mardongad do ng akanadinggan. Asa takas ina uju purba. Takas ng uju akula. Takas maatok kita maduma. Asa takas si taon gabi jala mamora. Takasin na roma suhut. Takasan roma bona. Nunga manakas itutu hamu raja nami. Hami pe takas ma marbua-bua. Raja nami, Raja Bolon, tulang na burju. Di manunggot ni ari, di parnakok ni mata ni ari. Nung anakok kami raja nami, tutongan ni bagas ni rajay. Ima raja nami di namamuhay, ulaw ta di partikyanon. Songon naw kita hatay raja nami, di dos ni rohatta. Kelas udut tutu raja nami, mangudurhon hita. Anak nami dohot, burum ni rajay, tu bagas joro ni tuhata. Ima di nalawah majalo, pamasu-masuon pardongan saripion sian naposon itu hani. Jalalas rohan nami di partikyanon uli jaladinggan merdala do pasu-pasu ni Tuhani marhite naposona nung nagabe rokap nama tua ma jala rokap mamora ma anak nami dohot boru ni rajai naung gabe parumain nami. Ima si pangidon nami dia katang yang muna raja ni hula-hula. Jala dalas di partikyanon raja nami dinarohami raja nami madapot tok kamu dipogo ni alaman naung pinatupamuna raja nami jala nung ngahupasat hami di akka persatabion nami tarlumobi maatong raja nami di partikyanon nung ngahupasat hami songor sobbani uhum nami sobbani adat nami dalan nami atong pasahat pasangapon rajai raja nami. Iya oti susadia raja nami nahupato pahami raja nami uli lasma rohani rajai. Gabi amang boru. Di sialani do raja nami asanian di partikyanon. Di nong rohami ale raja nami itu poguni alaman munaon raja nami. Ima dinalaho majalo adat do pasaton adat tuhamu saluhut na raja ni hula-hula nami. Ala takas raja nami dielek pangiduan nami di tiki-tiki lawan nasal pun narohami madapot tok kamu tu bagas muna raja nami ia ulau to di alaman muna do ima ulau nalap jual ima raja nami si takas na diakup ni panggabian parhorasatay sibuk di mahami raja nami Gabe ma raja ni amang boru
Tung las rohanami si takas nai. Tohodo ina ni do ni amang boru inung rapita. Siap bagas nami laho madapoton. Huriani tu hatai. Nunga gabe ya anak komuna gabe helanami. Boru nami na gabe parumemuna. Alani amang boru di bagasa tikyon. Songot si buah-buah muna di bagasa tikyon. Napa sahat ada nago mahape hamuna amang boru nami tuhami hula-hula muna. Alani raja ni amang boru patak kasma amang boru tarlumobi ma si topol naung pinasaha ni raja ni amang boru tuhami namar donga tubuh saluhutna tung denggamma di pasahat raja ni amang boru nami so dia ma sinamok ni boru nami si topol di bagasa tikyon molo petado si topol ala na hupangi do tiki baik kon hami do mabuat ni godang alai di bagasa tikyon amang boru tung dirok kamu do mamijam alaman lau salani amang boru patak kasma di bagasa tikyon songot dia ma buah-buah muna tarlume bitu hasu to bolon sido buti mami raja namang boru mau lihat ma dihamu tulang naburju rajai gultum lasrohanami di partikyanon alahu pakilaloh kami do hamu hula-hulai gultum tung naburju marroha do hamu raja nami raja bolon nunga tutu takas di pasahat rajai jalan nunga upasat hami di ulaut tadi partikyanon ima ulaun alap jual raja nami raja bolon di ari nauksal punung arotu tu hami raja nami madapotor raja itu tu bagas ni rajai gabe di haroro nami raja nami di dos ni tahita di dos ni pakkatayota raja nami nung ahupasat hami ima nagabe ulauta ima ulaun alap jual jala sinamot rabu pinunguma raja nami pasahaton nami maraja nami marhite rupiah na bolak rupiah na marmata rupiah sitio soara nunga di si saluhut na raja nami nunga di si horbona di si hodada di si ratitimas na raja nami di partikya ni raja nami nunga hupasat hami ma godang ni sinamot ni boru na rajai godang na sinamot sitobol alap sitamot sitobol godang na 10 juta rupiah jalan nung hupasat hami songon patujolo ni sinamot ni boru ni rajai godang na 87 juta rupiah di sialani do raja nami di partikyanon di pogo ni alamanon pasaton nami matong panggohin ni nagoki godang na 3 juta rupiah na ima raja nami gabe majalah horas majalah gabe amang boru na burju nung atung takas tutu di suara ni raja ni amang boru alai amang boru adorang soro raja ni amang boru nami jolo hu pasangap pami majo raja ni tutur nami saluhutna nang raja ni dongas sahuta nami adong paduhan ni na tua na madok pitu lili nami pawalu sukian nami ayu 5 nubi nami pasahatom muma sikop sinamok ni boru nami. So ni ma pangiduat Tuhan mujo amang boru. Diamu raja ni hula-hula nami. Tulang nami, bona tulang nami, tulang mangihuk nami. Hula-hula na maranggi, hula-hula na majae. Nang dirajai dong asautan nami. Nung atung tabigi raja nemi raja bolon. Di buah-buah ni amang boru nami. Modo tu kami penamajano ke raja nami saluhutna. Uli lasma rohani rajai dirok nasida 10 ma sinamok ni pahopu munai dohot bere munai raja nami jala pasahaton nama di bagasa tikyon 7 juta nai sidobuti mahami raja nami raja bolon songoni ma amang boru nung hupasangap akar rajai saluhut na hupasangap pami nang raja ni dong asautan nami Roma rajai itu son gabe mulai ate tulang na